My people, my people, this one e shock everybody. Hey! Agadina White Baby don finally disgrace herself. My people, this one, when I say shock everybody, e shock everybody. Papa Pete Edochie, they said, he don call for immediate meeting. He don call for a fast meeting. They supposed to put a stop and end for Agadina White Baby side. My people, una come hear wetin wey dey happen. Na Agadina White Baby. Una remember say before Mr. Obasi, Agadina White Baby get another husband. Mr. Obasi no be the only husband wey Judy Austin get. And that the husband wey she get before, they say that one in the UK. My people, make una hear wetin wey happen. This one shock. This one shock. This one shock. They say that him husband dey UK. And Judy Austin born for that man also. They no even marry well as dem talk am. My people, una hear, the thing don come outside. When Papa Pete Edochie said this one, he supposed to put an end to it fast, fast. It is too much and it has become out of hand. They don talk say as him husband that time, but they no marry well o, as I talk, na so dem bring am. Judy Austin born pikin for the person. Now they said the person come carry the pikin go with am abroad because as Judy Austin lifestyle no rhyme with wetin wey him believe, with how he wanted his lifestyle to be. They said na so he come carry him pikin in the abroad. Matter wey dey for ground, they said, I think him name be Chinedu. I don forget, but they tell me the name. I think I heard Chinedu when they explained to me. They said, this Judy Austin husband, according to information, they said, he don remarry. He don get another family for abroad wey he dey. He don start a new life, but the time when he come see how Judy Austin lifestyle dey, na he come collect the pikin wey Judy Austin born for am. Una dey hear, my people, please. This matter is strong. Fast forward to now, when na him dey say, na him make Pete Edochie, the patriarch, said, no. This one, Judy Austin no go come here, come over, open eye, overshadow all of us. And then again, wetin wey we dey see and even wetin wey we dey hear, e over too much. They said, this man, Judy Austin dey call am time without number. Now, oh, presently, they say initially the man dey think say Judy Austin wan just know how everything dey, but they say the thing no, it is not stopping there. When Judy Austin go call am, him know the time wey the wife go dey house. Odd times, this Judy Austin go just call, come dey ask the man say if the man dey miss am. Una dey hear, my people, please make una hear wetin happen. They say the man don warn Judy Austin say the thing wey me and you do in the past, the past it is. Now I am a married man. I have a family and I no wan know anything about you. Wetin wey me and you do, I dey regret the time wey I meet you for my life, wey you come into my life, because even as you left my life, it took me very, very much time for me to stand up again. You wanted to ruin my life, but God really mercifully delivered me from you. No dey call again. If na to call, to just dey ask me if I miss you and much more, I no want. They say, my people, Judy Austin no end there. Make una dey hear wetin happen. How Papa Pete Edochie, my people, the thing don enter am well well. They said last 2 months, this im former husband just dey with im wife, with im family, with some friends. One time, im phone message come enter. As message come enter, the wife take the phone as normal, open the message. My people, hey! Because they say the wife no dey think anything negative, because both of them, as dem put am o, dem no get secret reach that side. The wife dey collect and pick husband call. Husband dey collect and pick wife call. So it was normal for the wife to pick the man im phone, open to see message. My people, they said, una hear. Just Agadina White Baby send im former ex her body picture. When I hear body picture, as e no wear anything, up and down, just like that, as im mama bring am for this world, make I talk am like that. Dem say she pack the picture send. She pack the picture send, and dem say again, when she pack picture send, she tell the man say, her former ex o, say she need money, make him wire her money. Say Yul Edochie, of lately, he is not meeting up, and at the same time, Yul Edochie dey dey boring. Say she ma dey miss am. Say him dey like how him and him ex dey do. Say Yul dey very boring. She don tire to dey always cheer him up, to dey ginger am, to dey bring Yul Edochie morale up. She don tire. So Yul Edochie, according to wetin dem say Judy Austin write o, Yul Edochie energy and her own energy, dem no dey compatible. That her own energy dey compatible with her ex. Na so dem say Judy Austin dey write drop when she just send all those pictures. Say she don realize say na she and her ex, na dem dey understand each other when dem dey together. So make the man wire her money. Say dem get so many things wey dem go talk. Dem say when the wife watch all the pictures and read wetin wey Judy Austin send, my people, dem say the woman, she stay, she no fit talk. She no know how to act. She no know how to react because she was not expecting something like this. And again, dem said, this Judy Austin ex don tell im wife everything, say, see person wey I get before for my life, I no dey with am again. See pikin wey me and am born together o, I go take care of the pikin. The woman say no problem. And dem say the woman na good woman. Fast forward to now, dem said the woman go call this Judy Austin ex-husband sister wey dey Nigeria, say, please, I go send you some pictures. I go send you everything. I wan make you go look for this woman. Talk to the husband wey dey marry now, because I believe say she go don marry. Tell am say make him tell him wife, make him leave my husband. Two of them no get anything again. And then show the husband all these pictures if he wants to doubt you. Dem say na so Judy Austin ex, her sister go meet Yul Edochie o, go dey tell am everything. Say, see wetin wey your wife wey you get now dey do to my brother wife. Im go send nudie nudie pack put for phone, send am for my brother, and the wife dey see am. If her marriage and your own e no happy, na una problem. But my brother and her current wife, their marriage dey happy. So please tell am say make she no dey come, make she no dey call my brother, make she no dey send this thing, because the next time I will take it to another level. Dem say Yul Edochie, he no do anything. He no tell her, "Gari na my baby." He close him mouth. Dem say last week, Judy Austin resend again, come dey tell the man say if he no see all the pictures wey she send, say he never respond, he never do anything. Say wetin be that? Say him dey feel to get am, make dem do video call, make dem talk to each other. Una see woman wey say him marry husband. Una see Judy Austin life. When we talk say the same way wey Judy Austin abandon Mr. Obasi and co, na like that she go do when Yul Edochie time go end, go expire. My people, my people, dem say Judy Austin come still again beg money for her message. The sister-in-law come call her sister wey dey for Nigeria, tell am say, you no talk to the person wey I tell you. She don send more pictures, she don send more video. This time around, me and your brother, we carry heated argument for house. He tell me say he swear for me, say he no get anything to do with that woman. But he no know why the woman dey still dey send different different pictures and different different videos and audios. Na him dem say the man him sister wey dey for Naija say no problem. Wey na Judy Austin ex. I hope say una dey understand. He say no problem. We go deal with this from the root. My people, my people, make una hear. Dem say Judy Austin ex sister wey dey Naija go direct Nteje. And to crown the whole thing, dem said Papa Pete Edochie was with three of his kinsmen. Dem say na so the sister, the ex sister, just fling the whole nudie nudie pictures wey Judy Austin dey send him brother in front of Pete Edochie face. The woman come dey shout, dey scream. Say na which kind of woman wey una go marry like this? E dey for your son house, she still dey pursue my brother wey dey for abroad. My brother dey abroad, im don remarry. This una son wife, see wetin wey she dey send to my brother. My people, they said, Kingsmen dey look the picture, Judy Austin, Nodi Nodi, Yul Edochie shout, "Aru, abomination." Dem say the sister was very, very much angry. She come dey shout. Umuada dem come outside. Pete Edochie tell dem say no, make dem go inside. Dem say no, they don hear some things wey the woman dey talk from afar. They want to confirm if na the same person wey dem abolished, wey dem ban, make she no come village. One of the kingsmen say yes, na the same person. Hey! Dem look like this, dem see the picture, Judy Austin Nodi Nodi, wey she dey send for her ex wey dey Europe. Her ex wey dey Europe, wey don marry. My people, una dey see wetin dey happen. They said now, Papa Pete Edochie was in shame and shock. He don call Yul say they must know how to cut Judy Austin. Say Judy Austin no worth one penny. Judy Austin no be human being. No be say no be human being. Dem say Pete Edochie talk say, Yul, he go use him own power pursue Judy Austin. He no go even look Yul Edochie face again. He will use the traditional way to pursue Judy Austin back to him papa house. Say the kind of shame wey Judy Austin dey give them for outside, he never for one day think say na so him old age go be. Everybody dey come. There is never a day wey people no go come. My people, my people, Nteje hot. Nteje, Yul Edochie village, e hot. Umuada dem see Judy Austin Nodi Nodi picture wey Judy Austin ex-sister fling in front of Pete Edochie, dey shout say make dem warn Judy Austin. Say next time e no go be like this. My people, which kind of shame be this? Na which kind of shame be this? Una see woman wey Yul Edochie don go carry. Una see am, dey send Nodi Nodi picture for her ex wey dey Europe. My people, this matter strong. This matter is strong. Na Yul use him hand dey embarrass him whole family, all in the name of say he wan enter another woman, woman wey no know, e no get worth. She doesn't have worth, my people. I go draw my curtain, I go rest my case here. Matter wey dey surface na im be this. Na Jessica im be this. Please, make una drop una comment down. This woman no worth anything.